Россия сүрүн кыһалҕата суол диэн олохсуйбут этии баара. Чахчы да бу кыһалҕа биһи куораппытыгар биир сүрүн миэстэни ылар. Суол хаачыстыбата суоппардар таһымнара массыынаны уурарга анал парковкалар суохтара массыыналааҕа эрэ буолбакка, сатыы дьону эмиэ долгутар. Дьокуускай суолларынан Александра Хлопкова айаннаата. Дьокуускай куоракка Госавтоинспекция анал тургутугун ааһан ыйга ортотунан 305-400 киһи бастакытын суоппар дастабырыанньатын тутар. Бу саҥа суоппардар буолаллар. Маны тэҥэ ый аайы праваҕа экзамены хос туттарааччылар испиэһэктэрэ 200 киһиэхэ тэҥнэһэр. Желающих очень много и ежегодно, не так же, как и идет большой приток транспортных средств, не только в городе Якутске, но а также на территории всей нашей республики, также увеличится количество водителей с таким с малым стажем вождения. Дьокуускайга бу күҥҥэ сүүрбэттэн тахса суоппардары бэлэмниир үөрэх тэрилтэтэ баар. Права ылааччыларга анал курс болдьоҕо 2-3 ыйга тэҥнэһэр. Сокуон быһыытынан көҥүлү үөрэх наука министерствота биэрэр. Автооскуолалар бэлиэтииллэринэн ирдэбил кытаанах олорон суоппар буолуон баҕалаах элбэх. Биллэн турар, бастыҥ көрдөрүүлээх уонна дьон итэҕэлин ылааччылар судаарыстыбаннай тэрилтэлэр буолаллар. Лицензияны ылбыппыт. Аныгы требованиянан бардында туох бары бар тэппиттиирдин преподавателлэр бут полный штат бар. Маастардар эмиэ бааллар вот по вождению. Россияҕа былырыын ыытыллыбыт бэрэбиэркэ түмүгүнэн чааһынай автоскуолалар 60 бырыһыаннара кумааҕыга эрэ регистрациялаахтара биллибит. Ол эбэтэр маннык албыны-көлдьөнү батыһар үөрэх кыһата көннөрү икки бүк сыанаҕа ыспыраапка суруйуутунан дьарыктаммыт. Суоппарга холонооччулар анал үөрэҕи ааспакка сөптөөх сууманы ууран биэрдэхтэринэ ыспыраапканы биир күн иһигэр ылыахтарын сөбө. Маны туоратар туһуттан сыллата автошкола үлэтигэр сокуонунан саҥа уларыйыылар киирэллэр. Билигин булгуччу ити үөрэтэр оҕолоргун, үөрэтэр процесстарын барытын устуохтааххын, видеосъемкаҕын баар буолуохтаах диэн буолан эрэ буолла. Вот онтуон буоллаҕына, оттон онно эмиэ оттон үлэлэһэ сылдьабыт. Бу материал оҥоһуллар кэмигэр биһиги үс чааһынай автошкола үлэтин хамнаһын билсээри тахса сылдьыбыппыт аккааһынан түмүктэннэ. Онон бу сюжекка Дьокуускай автошколаларын таһымын хомойуох иһин сырдаппатыбыт. Киин куорат уулуссата ыйга ортотунан 300 саҥа массыынаннан эбиллэр. Онон да кэлиҥҥи кэмҥэ сайыныттан-кыһыныттан тутулуга суох тимир көлө биир кэм сыыйыллар. Суоппардар суол быраабылатын төһө тутуһалларын, дьон олоҕор эппиэтинэһи сүгэллэрин өйдүүллэр дуо диэн ыйытыгы биһиги пешеходтарга да, суоппардарга да биэрдибит. Арыы оҕус буолла ин бэрээдэк хокук кытаатта ди. Тутуһаллар дьаһаныгын? Бары почти нарушайдылар мин көрдөхпүн. Тутуһаллар гынан баран сорох суоппардар Маннык олох наһаа ыга анньан кэлэллэр, даже маннык били маҕан полоса баар дии, зебра. Ол онно олох анньан ыга киирэ анньан киирэллэр дии. Куорат өссө биир сүрүн кыһалҕата массыына тохтуур анал миэстэтэ суоҕа буолар. Бу вопрос ордук киин сиргэ көстөр. Аммосов, Киров, Ярославскай уулуссаларын кытыыта суол биир балаһатын устатын тухары субуллан тураллар. Дьиҥэ манна массыынаны туруорар бобуулаах диэн суол бэлиэтэ баара кими да дьиксиннэрбэт. Суоппардар бэлиэтииллэринэн маннык парковкаламмыт массыыналар харгыһы да үөскэтэллэр, быһылааҥҥа да тиэрдэллэр. Ааспыт сылга Дьокуускайга 500-чэ суол быһылаана бэлиэтэммит. Бу 2013 сыллааҕы көрдөрүүттэн 11 сылай 34 бырыһыанынан элбэх. Парковка суох буолла аҕыйах тиийбэт. Парковка суох архитектура 5 сыл буола-буола архитектордар уларыйаллар. Парковканы ким да токкуйдаабат. Бары улахан дьиэлэри туталлар, офиста тутуллаллар, массыына уурар сир суох. Таҥара сэрэҕи сөбүлүүр дииллэр, онон суолунан хаамааччы уонна айаннааччы тула өттүн чаастатык көрүнэрэ ордук. Манна эбии массыына иһигэр да таһыгар да баар дьон бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаах сыһыаннара суол быһылаанын аччатыа этэ. Александра Хлопкова, Василий Слепцов, Анна Васильева, Николай Солдатов, Саха сирэ, күнтэн күн. Улахан тымныы түһэ илик даҕаны суол саахала куоракка быый саҕаланыаҕыттан биллэн эрэр. Сүрүн биричиинэ суол халтарааны уонна кэмигэр суоппардар массыыналарын эрэһиинэтин уларыппатахтара. Мантан ураты быый саҕаланыыта Нам трассатыгар 11 киһи эчэйиилээх улахан саахал таҕыста. Буруйдаах тута биллэн силиэстийэ ыытылла турар. Бастакы күнтэн бүгүҥҥү күҥҥэ дылы Дьокуускай куоракка уопсай киһи эчиилээх аҕыс суол быһылаана таҕыста. Ол түмүгэр биир киһи хомойуох иһин суорума суолуна уонна 17 киһи арааһына эчиини ыллар. Ол таһынан 70 суол быһылаана киһи эчиитэ суох, ол эрээри тимир көлө алдьаныылаах буоллулар.